molitvu morate naučiti na pamet, veli Plovan. I svaki put kad je izmolite nekom svom, taj će živit jedan dan duže. I još je reka da ne psujemo Boga, jer će se nebo otvorit i grum iz neba će nas odmah spršt. Tako sam ja, čuvajući ovce, po cijeli dan molije. Za mate, za ćaću, za 3 sestre, jer se mlađi brat još nije ni rodije, pa za strica Luku, za ujca Petra, za sve tetke, Micu, Mandunku, Katu, Mandu, Macu, a najviše za babu Majku iz sela Grgetića, jer bi mi ona svaki put kad bi došla dala kuvano jaje. Onda jednom kod ovaca, baš nakon 50. molitve, pramenka mrkulja. U nas brunzom oko vrata sriću joj vrag zatra, skoči priko ograde i odleti kunda je svi vrazi gone ravno u vrtlo dida Gagoje. I obrsti mu svu kapulu. Tu sam joj ja opsova Boga. Ne jednog, nek 100. A nebo se nije otvorilo i grum iz neba me nije spržije. Ali je zato kad sam se tu veče s ovcami vratije kuć, ćaća s unim drinovim prutom ubije Boga u meni.